Hello, phone kaham jatanu ani katal blog narokno lamsogo te buri rokba tini ni puila ani blog jengmaninka tini ang mui songnani ani mui songnani mui angkha tini muya o muya na ang dipawa dai narokmani te tini ang o muya no songnai muya bo bazara mantokang ke ba muya tiklaisina agi khato ang goriya phuru rogo sawo tapok ngai bazar muya man thoka hnai ang ani muya kasam no sai chisinai mo muya na naigara no tamsa jangna sakhai de sajangna na awandru de sajangna kai norok ani muya rong no ang haike chana mujung gangai ang ano share khaidi tei subscribe kaisa ri jadi ikko ani muya kam ka ha mungai tongo ikko ani muya tikhlaika tabukai amuni pore ikko moso narok moso rok no tangi phunu khanano achengkai moso mangsa uhubne moso mono je phuru dam kalai afuro ang tamkhai kabang bai phoranai toniwo dibawa dawai je phuru chanai afrukai jeng bono teiya chomoi holei chauta tangi ingai jeng moso kotorok chayabla te ani logine bo moso kotorok no bo hamja kia abuni bagi jeng da manthokya purungai amteke chau ngai te kaisa tini moi songnai musongya mongkai akran bajangkai jeng to bisi akran rok chawo o akran angkha ayango ani baba ni parawo ani manai song phorano ta jengkai omti rokai belai no hamjago te ani logine bo hamjago hnai o akrano ani manai song phorani rohoro kai kakani puskini kaisa teirani thangka te manai songni pukur bo teirani thangka kai porok nosto khayawoi iko omti khaye setui thok riwoi satongo phalan kai karan khairan kha abun pori hingkai anori phaikya omo dibba thase tokmani jeng chalayo dileno te pisongno bo kisa rohorka kinorok ani akran rok bahing jakhana hadi ko jengkai momangsi chawo hingkai ang borokno jangli rok bo bai rohorka te bo pharan dikhnai jengkai mote karan mani rok hamja gnai ai ani moya awandro sikhaisibo mon thangka mokai mamani bagai toktei bo baja bujaya songja bujaya rukjak tei bin bagai bo school thangjan dam khaikya alu baja ikko bo alu baja hamjagane moi rok jaya hangkai ba te kaisa budai tong bin bagai no masa thaisari hoi ikko bo mai bo phangkai toktei go jasinai songjak bakai putui janai makai bini mai norom khai songmani chini khai to pressure cooker o hingkai ani phungni chamung songbai baikha jotona takhai no khui baikha ri sui baikha mai chakhai tisa bonus school ni nahanani time sin thangjawnai ikko ani moi ready te mai takha ang mai jasinai rok bo chai paikha te tabukai mo hangkai ani logeni bo office talna phone boti boro mai chaya te bini bagai tiffin dai tonika hingkai tini ni bagai asakna ongsiteng next video o tisha narok bai malai phinai narok judi na naithok jagi tokangkai like share comment khaidi hambai।